Hey. Yemntakwethu. Yemntakwethu. Yemfondini. Ndithi dala ndihleli apha ndijonge uNomathemba kulaa gate. Yemntakwethu, uNomathemba kanti uyephi? Yemntakwethu uNomathemba wahamba mani. Uyephi mntakwethu? Uya kwelaa cala laseJoburg. Mandithi ke mntakwethu okaye mkala mntana akasabhala le ncwadi incinci. Heyi mntakwethu, kunzima. Kanti uye phaa eJoburg. Heyi mntakwethu, ndiva bathi kulaa ndawo yaseJoburg bathi kwamazinyo ayipheli, kwanyama ayipheli, kuphela amazinyo endoda. Yeyi, kunzima phaa mntakwethu. La bantwana sizilayikhwile. Heyi mntakwethu, uthetha nantoni usithi lo mntana sisilayikhwili la? Yeyi, mntakwethu, kunzima phaa ufika abantwana bazibethe ababuso butyhela. Tyhini, utata kala nto ingunotshelana siqaba apha. Hayi mani mntakwethu, loo nto babezime ekhaya. Tyhini Thixo, zii-makeup zantoni ezuthetha ngazo? Kaloku mntakwethu uyandazi uba ndaphuma ka-Amos esikolweni. Tse, yabona mntakwethu le nto yenu ungafuni. Ingxaki mani le nto yenu. Hayi mani mntakwethu, ndithi uNomathemba akasandifuni. Kudala ndihleli apha ndimjongile kodwa akade abuye. Hayi suka wena mntakwethu mani, soze aphinde abuye laa mntana. Uzawufika ubuso butyhela intama imnyama. Heyi, kunzima mos mntakwethu nxa usitsho lo hlobo. Mandithi ke senza njani ke ngoku? Heyi, ingxaki nam mntakwethu ndiphethe sisikorokoro sam. Nalapha ku-highway asoze sihambe. Sizawuthi nxa sitata sithi gqa singastati. Yarr, mntakwethu, ingxaki mos ke leyo. Mandithi thi ndimyeke mntakwethu uNomathemba. Ndibona laa mntana waphaa enantsikeni mosemaqwathini. Rha, wamhle laa mntana, umhle nyhani. Ndithi ndizake ndizame phaa kuye, mhlawumbi ndingake ndikhuphe iinkomo zibe ntathu ndiyolobola mntakwethu. Uyabona ke ngoku mntakwethu, uyathetha. Kudala kufuna ke laa mntana. Ndithi ke ngoku siyenza njani ke mntakwethu? Athi ke ndifowunele oomalume nabadala ke ngoku. Ndithi ukuthetha nabo kaloku, ndibaxelele uba ndiyalobola kule nyanga izayo. Hayi, suka kudala ulobola mani wena mntakwethu. Nditsho nalo Mandisa wakho noNomathemba. NguNomathemba nguMandisa kanti uthatha baphi? Yeyi mntakwethu, zisike zantle mani ezi ntombi zalapha. Qha ndisayazi uba yeyiphi ezawuba rayithi for.